King Solomon's Kyatega ekashutamisa abeegi 182, ahari abo 96 baizire omu idaara ry'okubanza, 53 omu idaara rya kabiri, 29 omu idaara rya kashatu, bana omu idaara rya kana. Ekyenjawulo ku ssomero lino empisa n'ebyenjigiriza bya njawulo nnyo mu region eno eya Rwenzori. Abaana baffe ba mpisa era balungi nnyo kyekisinze okututeeka ku mutindo abaana ne bakula obulungi. Amasemererwa gali hanu maingi habwokuba nimpurra nanyowe omu mutima muli nimpurra nsemeriirwe habwokuba abaana baitu bakozire muno kandi bakozire kurungi muno habwokuba kurora twatunga grade y'okubanza egi 96. Omwegi oyebembeire bataahi be ni Mwesigwa Emmanuel Asiimwe kandi akozire obubonero munaana, owakabiri ni Ahurira Adolf okozire obubonero mwenda. Okukora kwaitu nyowe nka nyowe nkoze aggregates 15 baitu kugamba tukozire 15 zonka naba munaana barimu. Baitu hati nitusomesa Arts and Sciences, bworaba norora twina labs zoona, Science labs, Biology, Chemistry, Physics zoona ziriho aho, twine Arts byona. Hati the new curriculum twagikwata n'amaani. Gashakwa Philp Murangira omuri Kyegegwa.